Ӟечбуресь, гажано эшъёс, азьланьтӥськом «Мускоысь иворъёс» нимо рубрикамес. Асьмелэн туннэ Мускоысь удмуртъёслэн пикникмы ортчиз, «Кырӟаса лэзём али» шуыса со нимаське вал. Ми туннэ дышетӥм удмурт кырӟанъёсты, кырӟам удмурт кырӟанъёсты, сергеен шузияськы. Вот, ойдолэ юаськом, юалляськом пикнике лыктэмъёслэсь, кыӵе мар мылкыдын соос кошко та пикникысь шуыса. Ойдолэ учком. Ну, кылсярысь. Лида. Да. Кытысь тон, кыӵе гуртысь? Мон Асанысь, Алнаш районысь. Кыӵе мылкыдын, тон нырысетӥзэ яке вуылӥд ини таӵе Мускоысь удмуртъёслэн пумиськонъёсаз? Нырысетӥзэ мон татын. Бен, таӵе пумиськон мыным кельшиз. Удмурт кылын вераськын выльысь, Москваын нокинэн озьы уд вераськы, ваньмыз ӟучен гинэ. А татын удмурт кырӟанъёс кырӟаса, шулдыр вал. Мыным кельшиз. Лыктод-а вуонояз таӵе пумиськонъёс луизы ке Мускоын? Быгатӥ ке, лыкто. Туж умой. Ӟечбуресь. Мыным но туж ваньмыз кельшиз, и мон туж шумпотӥсько, татын туж трос адямиос, туж трос удмуртъёс люкаськемын. Мон малпасько, ваньдылы ваньмыз кельшиз, и туж бадӟым тау. Сергей. Чего? Ну скажи пару слов. Салам келя Ижкаре. А что сказать-то? Салам, салам. Салам. Салам, ӟечбур. Мыным тоже ваньзы борды интыяськисько, ну, верам кылъёслы. Дорам али вуисько, бертӥсько бурдъяськем мылкыдыным. Ваньзылы тау, туж мыным кельшиз, выль эшъёс аслым шедьтӥ, малпасько, ваньмыз озьы ик луоз шуыса, выль пумиськонъёсы одно ик вуо. Нимдэ вера но, кыӵе гуртысь? Мынам нимы Аня, мон ачим Можга карысь, Бишур гуртысь. Яра. Салам. Так, ӟечбур. Мон Владислав Петрофанов, Москваысь, мынам аткай Янаулысь район, Башкириысь. Башкириысь, мон улӥсько Москва. Тон ачид дышетӥськод удмурт кылэз огнад, тон ас поннад, ты сам, то есть ты один учишь удмуртский язык? Для себя. Да, да. Туж умой, туж умой. Кинэ юалом на? Стрелков ӟеч. Так. Кутӥм. Салам. Салам, Ижкар. Салам, Ижкар. Пидэ дышетод-а удмурт кыллы, Саш? Пиеныд лыктод-а? В следующий раз придёшь с сыном и будешь уже с ним изучать удмуртский язык? Да. Да, да. Вот это тоже, собственно, и продолжает играть. Малы мон ӟучен верасько? Уг тодӥськы. Мекс.